Tuni biakpiakna sungah Topa nong ompih in i hun kipat a kipan in ah i program khempeuh nuam mahmah in tha kingah thei mahmah in biakinn zong tansianzite a kipan pulpit pakzemte, Sunday school te hi zongin, hanciam late hi zongin ah, praise and worship ahi zongin, tu ciang i mapanna khempeuhte ah Topan hong tonpih ahih manin ah Topa i tungah thakin lungdam i ko hi. Nai 4 sat nai lo ci leng maw? Ahi zongin ah nai 5 dong bel paisam kei ni in ah. Tuni Lungdamna Johan a lian 2na sung lut ding cia kithawithawi aulai tang gelgel in ah, ahi zong Topan hong phawksak hi in ci in ah, khatna mah zom lai in hong ci mawk hi. Amen. Amen. Topa deihna khat om hi in teh. Tua ahih manin ah sasa in sa kikkik leng nuam mahmah ahih manin ah, tua bangmah in ah gen in gen kikkik leng zaknop semsem in, ahi zongin ah nung nipi a te gen kikkik lo ding hi hang cih maw? Lai Siangtho Lungdamna Johan a lian 1 sung simkhawm ni. Bible study dan in ah hong paipih sam kei ning in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho simkhawm nuam hang. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 32. 32. Hehpihna tawh Lai Siangtho Eden ka gen dih khat mang hi ling in ah, i Lai Siangtho pen deih zahzah kingah lai maw? Ahi zongin ah state dang a bel zuak nai lo ding, pawlpi sungah kizuak ding a, sum a lem nai kei leng tuk tun ciang kipia thei pan hi cih maw? Tua ahih manin ah bang ciang tuk tung dem thei lo maw? Hehpihna tawh Zolai a sim thei khat peuh khat in ah khat ta nana lamtang un, upa Gia Cin kiangah nana lamtang un cih tua kiphawk phasaksak hang ei. A neu 32na sungah keiman kong sim ding a, no na na en ding hi uh teh. Johan in hih mipa thu teci na pang a, vantung panin vakhu bangin kha hong paisukin ama tungah a om ka mu hi, ci. 1977 version ah bang na gen hiam cih leh, tua lo a dang Johan teci panna ah Kha Siangtho vantung pan vakhu bangin hong kumsuk a, tuapa tungah a tuang ka mu hi, ci. Vakhu i hihzia, characteristic ci diam, Mangpau in ah ci bualbual se leng, vakhu pen neu in ah, a lu zong neu in, a khe zong tom in, a multe zong nel dikdek in ah, vakhu kitu cih zong kimu ngei khol lo in, va-ak khawng gilo in ah, mu khawng gilo in, musa ne khawng bel ngen na bia dom lo maw, naupang nangawn zo thawh nuam hi in ah, vakhu pen a dik mahmah, a nunnem mahmah hi in. Mihing bang tawh genteh le hang in ah, mi pawlkhatte pen bel nunnem lua, dik lua mahmah, a kam sung sawksuk leng zong hih bang ahi a hong pet ding ka hia ci a hong dong lai ding te pawl dan hi tuak ahi ve. Ahi zongin ah, tua vakhu nunnem mahmah ahih manin ah, hehsak in ah, khasiasak leng pen dah mah khitui a luang ngelhngelh thei ding dan te pawl hi. Tua dan manin ah Kha Siangtho pen Pa le Ta tawh a dan kibang lo in ah, Tapa Jesu bang pen heh in ah Jerusalem biakinnpi sungah vantang lumlen bang in ah, hi mahmah lo mah tawh, ka Pa inn sung pen no sumbuk zong na suaksak hi uh teh ci a, man lumlen bang in ah, video sung bang en leng nasem mah, vok khawng, la khawng, tavasa khawng, ta gate tang phel in ah taisak mong in ah, mite heh thei mahmah kha ding hi. Pasian zong itna le hehpihna tawh a kidim ahi hangin ah, a sin a so tak ciang pen i theihsa mahmah, Thuciam Lui sungah Pasian pen gam mahmah hi. Ahi hang Kha Siangtho ahih leh a nunnem mahmah hi in, eite in ah i sunga om Kha Siangtho dahsak thei hi hang ci Lai Siangtho sungah i mu a. Amah pen eite hong tawng leh eite khawng hong bawlsia ci ding, eite hong nawngkaisak hi peuhmah lo in, dah kisa khasia takah om Kha Siangtho i sungah om ahih lam pen thei nuam hiang, gen nuam hiang. Tua manin Jesu tui a kiphum laitakinah vantung kong, vantung hong kihongin, vanpi hong kihonginah aw khat hong ging, hong gingin, hih in ka lung hong kimsak ka it ka tapa ahi hi, ci-inah Jesu, Tapa Jesu, Pa Pasian in vantung pan hong hopih in, Kha Siangtho vakhu bangin kiniamkhiat takin, nunnem takin vantung pan hong lengsuk inah Jesu i liangko tungah hong tu hi, ci-inah i theihsa ahih banah, hih mun san lianah a piangsa thu lungdamna Johan inah, Johan laigelhpa inah na na gelh hi. A taktak tui a phum pen, tui phumpa Johan inah, hih Johan pen hi lo hi, ci-in tua zong gen nuam hiang. Tua manin tuni inah hih mun san takah i theih dingah i sunga om Kha Siangtho, Kha Siangtho pen en leitung nate, ahih kei leh ngaihsutna tuamtuam, zongsanna tuamtuam, i lunggulhna tuamtuam, ei hoihsak banginah pai-in, gamta-in, semin, bawlin i om tak ciang, schedule pen ei schedule danin bawlin, Pasian deih danin ei bawl loh tak cianginah Kha Siangtho in ei pen hong, tulai pau le hong vik pahpah loin, khasia mahmah hi sungah om, khasia mahmah. Midang muh theih bang hileh, mi banga thugen siam hi leng bel, tun ciah khitui bang tang ngelngel kha ding kai ve. Tua pen Kha Siangtho zia hi. Kha Siangtho dahsak i cih pen a lamdangpi hi lo inah, Jesu Honpa le Gumpa i san khit tak cianginah, tua Jesu mahmah inah Kha Siangtho, eite Kha Siangtho tawh hong ciamteh inah i sungah hong koih in, Kha Siangtho tawh a dim ding, Kha Siangtho deihna banga a siangtho nuntakna a nungta dinga Pasian i deih hi-in, ahi zong tua daninah en i nuntak loh tak cianginah i sunga om Kha Siangtho na na dah mah inah na khasia mahmah hi, cih tua khat gen nuam hiang. A neu 33 paninah en suksuk lehang. Tua teng sim nawn kei ning inah, tuni i Lai Siangtho mun ding gen nuam hiang. Zozum paninah projector hong hong uh en a, Zozumte khatvei pahtawina pia dih neng uai. Na se mahmah ei. Tuni a i thulu ding pen, hong pai unla, hong en un, come see me, come and see me, ci-inah gen nuam hiang. Tua tuiphumna a man khit tak cianginah Jesu nung kizui ngeingai ve. Bang hang? Tuiphumpa Johan in, en un, hih pa pen kong gen pa hi. Leitung mawhna a puakhia ding Pasian Tunu hih lai-ah hong pai hi. Kei pen ama khedap sutsak ding zong kilawm lo hi. Kei pen, kei pian ma-in amah a om khin hi, ci-a hong tangko. Tulai pal hong meihset tak ciang mipite lunglut inah, mipite kikaikhawm ngeingai in, ahi zongin kua teng inah Jesu nung hong zui hiam cih leh, a neu 38 ah, tua bangah hong pai ngei, mipite hong gamlum henan inah hong om ngeingai tak ciangin, Jesu kihei a, amaute gelin a zuih lam a muh ciangin, bang zong na hi uh hiam, ci-in a dong hi. Tua munah Lai Siangtho sungah Simon Peter i sanggampa Andrew le nungzui dang khat ci-in, nih pekpek in Jesu nung na na zui mawk hi. Mi tam mahmah hi tuiphumna, ahi zongin a nung a zui taktak, Jesu in a nung hek tak cianginah, mi nih bekin a zuih lam a theih tak ciangin Jesu in na na dong inah, bang zong na hi uh hiam, ci-in na na dong hi. Amaute in, Sia aw, koi lai om na hi hiam, ci-in a dawng uh hi. Jesu in, hong pai unla, ka omna mun hong mu un, a na ci hi. Te naute, i pianthak ma, Jesu Honpa le Topa i san ma bel thu khat vet ci ni. I pianthak khit tak cianginah Mi tampi takte in ah Jesu nung kizui kha lo hi. Ei ngaihsut bang takin ah kiom kha hi. Tua ma deuh in ah hih tena i Bible study khat zom nuam hang. Tua sungah hong huh dingin ah single te pawlkhat zawn nuam hang e. Sungah Sia Khai Boih. Sia Khai Boih pen sia ahi mah bangin, oh, single. Tu laitak single hi mah. Amah pen a ut peuhpeuh hi thei. Evangelist zong hi thei. Pastor zong hi thei. Thu mi zong hi thei. Ahi hang nang nasep ding pen Pasian thu gen ding maw. Tua sungah bang ut pen na lawm? Evangelist ut zaw maw, pastor ut zaw maw, thu mi maw? Khat. Tua teng thum sungah koi ut zaw? Evangelist. Evangelist ut maw? Tua leh evangelist Sia Khai Boih. Ke thungen pawl, thungen pawl nupite. Tangzang dih uh a kua. Min sapsap kul kei. Kei pen thunget Pasian in ah ama gam a dingin hong zang hi a ci khat hong pai vo. Kei ka hih theih pen ci tua hong pai dih vo. Hong pai dih vo, kua, kua. Ut lo maw? Zozum lamten Nu Niang. Oh, Nu Sian Niang maw? Nu Niang mah hi veve mah zong. Nu Niang. Zozumte lametna tampi tak ci va ke. Ke tangval thum, no tangval thum pai vo. Milim lang thum kong puak khin a hiang lianpin na bulh na lo phamawh kei lawng. Nang nei khin a ciang maw. Ka pu le Khualtawng pai diu. Khualtawng. Oh, ka milim lang kawm ning a sah bel ngen kei na bulh dih vo. Mipi lam nga vo. Mipi lam nga le cin maw. Mipi lam nga vo na. Hehpihna tawh mipite in Korin nihna lian 4 neu 4 sim ni maw. Lai Siangtho mun nih siksan nuam hi mah. Korin laikhak a lian 4 a neu 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. King deuh in ah. I vek pen sim mai ni mah tawh Lai Siangtho sim ding mah kihanthawn thawn i man in ah. Hehpihna tawh sim le khat, nih, thum. Lungdamna thu khuavak a mu thei lo, a mit lungsim mit a tawsak kua hi a, khuazing a uk dawimangpa hi. Amau teng thum lungsim mit a taw uh ahi ve. Tua pen ziah Nu Niang in ah, aw, kei ka Pasian nasep theih pen thunget bek ahih manin ah, bang le bang le sunin zanin hong pai dih Nu Niang hehpihna tawh. Nang sungah deihtak na thunget ngeina dan hong ngen dih aw. Khamangthang tiat ding in ah, a lungsim mit na honsak in, nangmah piangpa Pasian hong omsak in, na tapa Jesu Khazih honpa le kumpa na san nading in ah, a lungsim mit hong honsak in ci-in ah, khawl in ka ci mah teng na ci tek a maw. Tua laitak lian a, Evangelist Sia Khai Boih pai ding in ah, nang si lai cun ko pai ding na hiam? Ci-in ah aman, ama siam tawp hi mai eng uai. Evangelist hi mawk ahih ciang ama hih dan ken hilh dih bang piang lo ve maw. Khat, nih, thum. Kipan ziahziah vo, kipan ziahziah ni. Halleluiah. Si lai cun ko pai ding na hiam? Hell a maw? Na tate kha mit a hum. Nang e, koi a pai ding? Dawimangpa na Hell pai nuam maw? Nangmah Kha Siangtho in ko pai ding, hell ah. A kha bilte honkhiatsak inla, nangmah up hell sungah na pai vua leh nuam het lo ding hi. Topa nangmah vangliatna puan bangin hong silhsak inla, nangmah Kha Siangtho in na ompih ngiat in, amaute tungah nangmah thungen ding na mizakte na puang ngiat in. Tua tangah na pai loh nading un ah thungen un. Ki-ap un. Jesu Kumpa le Honpa in sang un. Oh, Jesu min tawh thu ka ngen. Kha Siangtho Sia Pau Kap ci ni. A lamdangin Topa nangman na om. Hong pai dih. Dawimangpa Kha Siangtho in ah bang ci a? Jesu min tawh. Kha Siangtho, Kha Siangtho nasep bang hi a? Mawhna kiphawksak, Jesu hong umsak, Kha Siangtho nasep ahi maw, Pa nasep hi lo, Jesu nasep hi lo. Kha Siangtho Sia Pau Kap hong pai. Bang hang pai a? Kua hang hong pai? Thungen nu le evangelist nasempa in nasepna hangin ah Kha Siangtho hong pai in ah tangkhual tawng a kha mit hong kihonsakin Jesu Honpa le Gumpa in ah hong sang ta hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak ve a ni. Lungdam peuhmah ei le, na pek un maw. Tua ahih manin ah Sia Khai Bawi evangelist a suah theih nadingin, lungdamna thu gen dingin a pai theih nadingin a sawl kisam ahi. A sawl kisam. Sum le pai tawh i sawl kul. Tua hi kei leh aman Pasian thu gen thei lo dih ven. Mataw. A nasepna OT khong a sep khit ciang Pasian thu ngen ning ci ta, inn a tun ciang kisil man lo a lum pah thei mai tak. Tua ahih manin ah evangelist nasep man taka sep theih nadingin, pastor nasep man taka sep theih nadingin, Pasian thu lungdamna thu a gente, a gen a om theih nadingin ah sum le pai tawh i sawl kul a, a geel om, a vaihawm om in ah, a nung panin ah tua Kha Siangtho va pai a, a lungsim kha mit, Satan i a humcip a lungsim kha mit a honte pen a lungsim kha mit a hon theih nadingin ah thungen om a, a sem om hi. A sem om theih nading a khahkhia om a, a sawl a panpih om hi. Thungette thunget hang bek hi zong, a semte sepna hang bek zong hi lo in ah, a sawlte i sawlna hang bek zong hi lo in ah, tua teng a kigawm tak ciangin ah hih sungah kha khanlawhna, pianthakna, Jesu Honpa le Gumpa sang cih hong piang hi cih gen nuam ing. Johan, Lungdamna Johan a lian 6 a neu 37. Tua i sim tawpna hi sak ni maw. Bible study hi lo ahih manin ah tam sim kei ni in ah, Johan a lian 6 a neu 37 sim ni. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 30, ka Pa in Kua kammal hi a? Jesu kammal. Jesu in bang ci a, ka Pa in hong piak, ka Pa in hong piak mi peuhmah ka kiangah hong pai ding a ci. Tua Jesu kiangah a pai ding, Jesu Honpa le Topa a sang ding mi a om theih nadingin ah kuate nasep hi a? Thu um mite nasep hi. Deihtakin a thu i nget kul hi sanggam. Sum le pai tawh i piakkhiat, i sawlkhiat kul a, a semte zong citak takin deihtakin na a sep kul. Tua lo in ah na a sem kinken kua om hiam cih leh Satan le a pawlte in ah, leitung khuazing a ukte in ah, a kha mit uh humsak ahih manin ah khua mu thei lo, khua mu thei lo, khua mu thei lo. Tapidaw i suah zawh kum tampi tak hi ta in ah piangthak lo cih khawngte a humsak om hi mawk hi ve. A humsak om. Te nate. Jesu nung a zuih tak ciangin ah mi group thum om ahi ve. Group khatte in ah, hih Jesu in na lamdang bang hong bawl ding hiam ci a, a na lamdang bawl lametna tawh a zui a encik mi group khat om hi. Group nihna, hih Jesu mawhsak ding, a mawhmat theih nadinga pitmuh a zong, a khelhna mulian uh leh uah thuneite kiang puak dingin ah man ding lian, a mawhsak nading. Bang tawh mawhsak ding? Judah thukham, Pasian thukham. Judah te in ah thukham 613 le amau i phuahtawm thukham honkhat nei ahi ve. Amau i thuneih theih nadinga thukham tampi tak na na bawl tawm lai in ah, tuate tawh Jesu zong lah Judah mi sung pan ah hong piang ahi ciang, tua tawh man nuam uh. Tua group khat om. Group thumna leuleu te in ah, hih Jesu pen Messiah hi, Pasian kiang pan ah hong pai hi, Pasian tapa hi, ci-in ah tel mahmah ahih manin ah, Jesu nungzui lehang kikhial lo ding hi. Jesu cih bangbang zui ding hi hang. Jesu a pai le pai, a lup le lum, a khawl le khawl, ci-a a paina na a sul zui pawlkhat om in ah, group thum om hi. Tua sung panin ah hih Andrew le nungzuite khat in ah Jesu kihei in ah, amaute gel in ah, Jesu nung a na zuih lam theih ciang Jesu in, "Eh, no ngel, bang zong na hi uh hiam?" ci-in ah Jesu in na dong hi. Te naute, khat veivei piangthak nai lo hi taleng, piangthaksa hi taleng, nisim i nuntakna ah leitung nate tungah kinga in, leitung nate in i muhna, i zakna, i theihnate in hong hencip in, lauhuai mahmah a awkcip mi pawlkhat om ta hi. Bang tawh kibang hiam cih leh, kum 30 tungsiah in i muh ngei kei zong za ngei kha ding hiam, inn lamah pheisam a cih tawh kibang hi. Pheisam in hong siam tak ciangin ah hong hausak in, a gen uh ciang maw, kei bang ka muh ngei lo hang lamdang, a sumbawm sunga 10,000 a koih bang pen zingsang cianga 20,000, 30,000 pha ci mawk ei. Tua zong maw tawh, tua cianga buhtang khawng, buhum khawng, ansa la buhum kikoih ven nidanga pen buhum tang 50 phum, a phum, a khum uh pen tang 70 khawng na na vum kei mawk in ah, tua cianga koi, hi, i buhte na na khang mawk a ciang, va ngawi ni ciang, ngawi khin, a ngawi khit uh cianga a ngei mah pha zel. Ken tua dan ka theih Tedim a om hi, Tedim ka sang ka lai. Lawmten gen in ah, pai dia cin, kei bel pasal ka hiang a meidawi pawl ka ci en ngam lo. Sakol lam ahi maw. Tua dan om mawk hi. Ahi zongin ah tua pheisam i, pheisam lungkim bangin ah a thoih zawh loh ciang, pheisam pen a mang a kihil, a mel a zong kihil. Thoih, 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 thoih kul ei. Bem ci pheisam pen dawi hi mawk. A sawtna ciangah, a lung a kimsak zawh loh ciangah, a neih lam teng ne, a innkuan sungah zong dongtuakna tampi tak hong piang hi. Pheisam tawh kibang hi, te naute. America i pheisam pen bang ai tam? Khatna gen leng sum hi lian hi. Sum in na khempeuh sem thei. I bil hong sik, i deih khatpeuh kilei thei. Ci-in ah, ute naute, kilunghimawh mahmah in, i tate zong na sem phangphang in ah, Pasian hehpihna tawh a nopci mahmah zong pawlkhat om hang a. Ahi zongin sanggam, na ngaihsun kikkik, na ngaihsun kikkik lecin, sum in na khempeuh sem thei lo hi. Pasian sangin sum na thupisak zawk leh, na nasep na thupisak zawk leh, inn le lo, mawtaw, neih le lam, innsung van tuamtuam na thupisak zawk leh, ni khat ni ciangin tu ta dih in ah cidamin na sem thei cin a, mapang kim thei cin a, tu laitakin ah zong na lung hong kim mahmah kha ding, na lung hong nuam kha ding hi. Thupha hi, thupha hi ci-in ah zong Pasian min phatphat kha ding hi teh. Ahi zongin hun khat ni ciang pheisam bangin ah, i theih loh kalin Pasian sangin tua sum le pai leitung nate liansak zawh i hih manin ah pheisam bangin hong ne kik ding a, sum mah in ah, sum mah in ah hong tawk nawi kha ding, hong susia thei kha ding hi sanggam. Tua ahih manin nu le pa, nungak tangvalte, lungngai kik, lungngai kikkik in ah, Pasian tawh i kizopna bang ciang hiam? Pasian ading i hun bang ciang? Pasian ading i Pasian nasepna pen en masasak lo kha in ah, te naute. Tena Bible study gen mah bangin Pasian na sem leng khat le nih, ahih kei leh mi bangzah hiam maw khat in hong gensia ding, hong huiphan ding. Ahih kei leh tawmtawm om ding, thu tawmtawm, la tawmtawm ding. Tua sangin na pai dah lel leng, OT sem lel leng ci zong, ahih kei leh Mun khat peuh ah pai lel leng ci ahi zong, zong senpi kha ding hi. Pasian in ah i khelhna tungtawn in ah dan hong pia pahpah lo ah, ahi zongin hun khat ni ciangin ah tua pheisam bangin ah, ute naute, i thupitsak zawkzawk in ah ei hong ngawi kik ding hi ci gen nuam hi. America te in ah bang hiam cih leh, i lungnop nadingin, lungnop nadingin, no, Louisville, Kentucky a business administration ka kah lai-a pen psychology sin ko ve. Psychology sin, tua sungah lungnop nadingin a bang hoih pen hiam cih mi a tamzaw in ah shopping. Shopping pai bel nuam mai nguai. Ai nupate bel shopping pai kei leng hoih pen maw. Pai khawm kei leng ka cihna. Pasalte bel ya inn van cih khawng, electronic cih khawng pen bel sun thapai khuadak zong a kicim lo ve. Tua dan mah nupite zong pen puansilh nikten pen sun thapai pen cing nai lo hi lai ve. Sun thapai a vak uh pen uang ngen bang pak le hang, bangmah lei nai lo a zing ciang pai nuam lai cihna. Cihnopna, a sia i gen nai kei maw. Shopping pen i lungnuamsak cin. US ten bang gen lai hiam cih leh vacation. Vacation pai ding i lungnuamsak, i tawldamsak. Kum khat sunga tua i stress teng. Ana, i supervisor te, i nasepnate, tua i kisena kamsia lasia i kipaina teng, tua teng pen kal khat sung, kal nih sung vacation innkuan a la ding. Phone khak ding, internet khak ding, Facebook en lo ding, ci dep pai vatvat dep in ah. Kitawngsa khong ciah thei veve mah. Te naute, ei Zomite in i lungnop nading bang ai tam? A gen nuam no mun a. Zozumpu in Pasian ci. Ka tangval lai ci se leng. Tangval lai thu khong i gen tak ciang i ham lam kilang pian ta na. Lengtong Pauno la khempeuh deih mahmah kai ve. Sian aw, lum bang hong sungin, lai lungdamin hong siam aw ci-in ah. Khuangsak ngeu hen. Kisai lopi om muan a kei ka lungleng kei. Ka lungleng kei. Thanem kei vul ningniang in. Nitak bang pen ya aksi tang khong, kha tang khong en leng pen bel. Leisai ua sung aksi a zingsol le nitak sol ci kai mata. Zingsol le nitak sol cin. Puipa te mel na phuah siam bel e. Tua dan i lasak khong zong maw. Tua tak ciang bang om hiam cih leh, U Kam Khen, Kam Khen lo. U Thawn Kham late ci ni. A pa phuah lai a. Sia Nang lai panin ah hong en in a thu hong etsak lai in pa aw ci. A dam nawn lo i pate bang pen bel i mitkha bawl in ah Pasian Abraham anga a tu Lazarus dan a tuat pai in ah thu hong etsak kei in thupha kei di dan a tu. Lai Siangtho sung om lo. Lai Siangtho sung om lo. Om lo ciang um lo dih pah lo. Khangluite in ah i upna pen i pute in ah thu ngetsak le thupha kisang ci. Lai Siangtho i pute in thu ngetsak thupha kisang ci om lo. Lai Siangtho mah ci lei thupha van thupha koi pan nu le pa tung pan hong luang ci. Nu le pa tung pan. Ei pen nu le pa tung pan thupha dawh, i pute khel thu thupha dawh. I punote bang pen state dang khawng pai, a omte khawng va pai in ah, sa bang va ngawh kei, thupha va ngawh kei, thupha va dawh kei. Lawki hun lai upna hi. Tapidaw khit tak ciang tuate Lai Siangtho sung om le bel zang ni. Ei i upna koi pan pai a? Lawki upna maw, Lai Siangtho upna? Lai Siangtho upna. Te naute. Nung nipi in ah ENM kikhop ah, ENM thunget khop ah gen ning in ah. Nung kha tangval khat in ah hoi in ah. Sia aw ci hoi. Na za nuam a? Kei mo a pi ding bang hi leng, hih sungah ka khuapihte la tawm, ka beh ka phung la tawm, ka tamsi ding om lo. Ama lungkhamna tuam. Tamsi na theihna mo dongte tamsi kici ei, thei nai lo ten maw. A dotsak ding. Beh le phung u le nau vai-a mi li le nga ding ziaizuai lo, khat bek ding. Ka tamsi ding om lo, bangci ding ka hiam ci lunghimawh tuak peuhmah. Ken bangci ding, bangci ka hiam ci. A numei ding lam tavuan lai na, kei man tamsi hong sem ning ei ci. Nong muan kei le upa 12 om lai. Yah de. Ready hi lo. Ready hi lo. Maw. State dang pan papi khat hong hawh in a, sia aw ci, hoi. Bial bor ci, hoi ci. A taktak ei Zomite pen i khanpihna taktak ah, dongtuakna dahna taktak i tuah tak ciang pawlpi hong lut thei lo hi vaw. I unau beh le phung mah, thusa mah hong lut kei leh, bangkuapi mah i neih kei leh pawlpi hong lut thei lo hi vaw. I bangkua sung lut thei lo hi vaw ci. Ken no. Lian no. Nang innteekpa na kihon zahzah pawlpi hong lut thei hi. Amen. Na kihon kei leh bel hong lut tantan lo kha ding hi. Nang na kihon zahzah pawlpi sungah thusa, tanu, bangkuapi na kihon zahzah hong lut thei lua hi. Bang hiam pawlpi ci pen mihing ngai lo, Pasian i phuhsa pawlpi hi. Pasian tawh a piang thei lo na khat zong om lo hi. Kua tung mu ti, nang innteekpa tung mu ti hi. Te naute. Tua mah bangin hih nungzuite hong kikaikhop ngeingai uh ciangin ah, mi tampi tak a Judah ngeina teng kai, kai, pua kei. Jesu a huih phan ding tawh na lamdang hong bawl ta maw? Jesu pen i Judah mi sung pan a khang ai ciang, Jesu pen Judah ngeina sung panin ah i thukham teng tawh i mat theih nadingin ah poma bangzah tawh man ding hiam cih mawh zong ding hong pai laitakin. Ute naute, Jesu a zui suak zo tak nih bek om in ah, khatpa min kithei lo in ah, khatpa pen Andrew hi. Amen. Tuni in ah Andrew kua i hi tam, ute naute? Andrew kua i hi tam? Tuni in gen nuam hiang. Tua khit ciangin Jesu in hong pai unla, ka omna mun hong mu un. Ka omna mun hong mu un. Come and see me. Ute naute, Jesu in hong challenge ahi ve. Ei ngaihsutna pen aw, ka pu ka pa ngeina tawh teng hi maw, ka ci, pu pa ngeina zui kei leng thupha ka tan ta maw, thupha ka tan ta maw, ahih kei leh ka u ka nauten kei hong nusia ta maw, hong thusim kei ta maw. Ute naute, thu-upna sungah i thu-uppihte pen i sanggam ahi ve. I innkuanpih hi. Kei ci lo, Lai Siangtho ci hi, ute naute. Lai Siangtho ci i up kei bel thu khat. Lai Siangtho ci i up leh Lai Siangtho cih banga i zuih ding, i khel ding kisam ahi hi. Tua ahih manin tua Judah ngeina, Judah thukham, amau laitheite le siampite le mipil misiam, nung nipi khat a i gen, Supreme Court a thukhen mangpi khat ahi Nicodemus te pawl pen, amau i sungah kikaikhawm ngeingai in ah, Jesu nung hong zuizui ei ve. Jesu nung zuizui, a en cik bek hi, ute naute. A en cik. Tu hun ciang dong mah biakinn ah i kikhopkhop hangin ah, mi pawlkhatte in pen a en cik dekbek dingah a kikhawm pawlkhat om mawk hi sang. Tua i ciang en cik i cianga, i ciah tak ciang bangmah pua lo a hawm pia ciah. A hawm pia ciah. Bangmah kilamdang lo. Sermon zak nopte ci bang hi a cin, ciamnuih a gen khawng peuh ciamteh hi na. Nek theih ding amah om lo mawk hi. Tua ahih manin ah hih sungah Jesu in hong pai unla ka omna mun hong mu un ci. Ute naute, Jesu tawh na khempeuh hi thei hi. Jesu sisan in nuntak tawntungna pia thei hi. Tua Jesu na neih leh na khempeuh kicing hi. I ngeinate, ahih kei leh hih sum le pai le neih le lam cihte. Zani a i gen, tu laitak social media nasia mahmah in ah, mi 100 lak a 90 bang social media tawh kibuai in. Comment khawng tam pian le i lungnuam in ah, like khawng tam pian le hi kisa pian in ah, i lungkim mahmah in kinuinui kha thei in. Ahi zongin ah tua dante pawl ah thu hoih lo i zak tak ciang kikhasia ngeungau thei in ah, i lungkia ngeungau thei hi. Korea ka cih khawng, Kawl ka cih khawng i et tak ciang a Switzerland khawng en le hang pen kisai het lo. Amau a sunga makaite in ah a kilawm theithei dinga, mi lunglut thei dinga zatlan a bawl hi lel in ah. Te naute, en tua vai ding in ah na kah lawh kei, na kah lawh kei. I lungsim nai cianga i kha zong nat lawh, i pumpi zong nat lawh. Ahi hia leh. Kei bang video ken leh hatah bek en kai ve. Bem ci nuinui ding, nuihna in lungnopna hi ci. Amen. Amen pe kei ci ve. Lai Siangtho sawm hi ven. Nuihna in bang hia? Lungnopna hi. Nuihna in pen bang hia? Zattui manpha pen hi. Tuni-in ah video en lo in ah en om thei keng na cih hatah bek en bo, a dang en nawn kei bo. Lai Siangtho tawh kituak hi. Amen. Tua mi pawlkhatte thanem kei. Thanem lua. Ai kei lau kei. Lau kei. A hang om lo dip ko kei. Inn sungah amah bek om in a lau kei. Ai kei le nih le thum bang om in a lau kei. Mot lau lo ai ve. A hang om. A hang om. Bang hang lau? Den a i gen teng ahi. U le nau, beh le phum, khua le tui vai tawh buai in ah, tua ten gensia in ah, tua ten tua ci, tua ci ci, tua teng tawh lungsim, lunghimawh dip koi man lau patau. Social media tawh kinga lua in ah, tua bekbek en in, tua bekbek en in ah, deihtaka ama lamet banga comment le like a ngah loh tak ciangin ah thanem. Tua tak ciangin ah u le nau, nu le pa, sanggamte bulphuh lua, muanna nei lua, lawm le gual muanna nei lua, tuate tung kinga lua in ah, tuate hong nusia khat om tak ciangah vul ningniang, vul ningniang. Ute naute, Pasian sanga i masak zawk peuhpeuh in. I nu i pate khawng na na hau le bel a nopna ciang khat om mah inteh. Suangzanga ka punote khat, kua le, pa Pukhup, Pukhup tapa kua i pa ka le lo. Sia Khai Boih. Gin Khan Mang. Gin Khan Mang in a bang ciam cil a. Paupi ci. Oh, ai a Mang. Kei ka no lai in ah, Suangzang khua suak uh in ah, Landan khua suak leng ut bang aw ci. Landan khua suak leng bel nuam mah in cia. Nuam mah in te maw, ute naute, i nu i pa khawng na na hau ding in ah ci khawng. Ci ciang i nu i pate i hawmthawh nai peuhmah lo hi aw. I nu i pate na na hau ding in ah, US khawng na na suak leng ci khawng. Mihingte bel na lungkim ci om ngei lo cia kici toto ding. A Landan suak le zong pen bel US a ci ding, US ci le zong vantung a suak leng ci nuam lai kha dei ve. Mata. Landan khua suak nuam tei ngei. Nuntakna haksa tun Mali pai ing, Misila om ing ci-in ah ngen ngaungau in ah, Mang, deihtaka ko bang counseling na kipia kei ci mai ni. Ka cihnopna ute naute, den a i gen, u le nau vai, innkuan sung ahi zongin, sum le pai ahi zongin, puansilh nikte, inn le lo, mawtawte, i vanzat tuamtuamte ahi zongin, sum le pai a tuamtuam nasep silbawl ahi zongin, i lung bel hong nuamsak thei kha mah in cia, bangtan hiam aw khat. Pheisam dan a hong siam laitakin maw. Pheisam dan a hong siam laitak. Pawlkhat ten bel hong nial na hih sam lo, lungkim tuak khol lo na ve. Na ip sung uah, na bank account uah 5000 a om laitak leh minus a piah laitak na maisuah kibang lo hi. Tuni a maisuah leh March kha kipat lam i maisuah kibang lo khat hi ing e. Mihing i ciang ahi ding mah hi. Ahi zongin tuate in ah, ute naute, tuate tung i kingat luat a ahih leh a nungta Pasian tungah i hun i tha le ngalte innkuan in ah i piak kei a ahih leh, ute naute, pheisam bangin ah hong siam kik ding hi. Tua ahih manin hih mun santakah Andrew in a pai manin ah, Andrew bang ciang hong suak hiam cih leh, Andrew in ah bang ci hiam cih leh, bawlsiatna, Nero kumpipa in ah Andrew le sawltakte man in ah singlamteh tung khai dingin a kithawi laitakin Andrew in bang ci hiam cih leh, "Ei, na khawl dih uh, na khawl dih uh," ci-in ah bang thu gen peuhmah diam cih leh, "A nung ka zuipa, ka uppa, a lulam vanlam ngat in ah kikhai ahih leh kei pen a phei lam in ah 45 degree in ah hong khai un," ci-in ah Andrew in na na ngen in, 1385 kum in ah Scotland a cih Europe tei a gamlan pen hih Andrew phawkna in ah hih dan in ah kikipsak in, tuni ciang dong mah Andrew lan kici in ah aman mualsuangpi hong phut hi. Tua mah bangin ah 1962 kum British colony-te khut sung panin ah suahtakna a ngah Jamaica gamten zong a lan tung uah hih Andrew i singlamteh tungah kikhai dan mah bulphuh in ah amau hong kipsak in tuni ciang dong mah hong zang uh hi. Tua pen bang hiam cih i ngaihsut tak ciangin, tena i gen Judah ngeina, Judah upna, tua kim a mite i ngaihsutnate tungah kihta het lo hangsan takin ah khensat in, hih pa pen Pasian tapa taktak hi, Messiah taktak hi ci-in ah tel sitset in ah a paina na pai ding, a tu le tu ding, a pai le pai ding ci-a a nung a zui tinten Andrew ahih manin tuni ciang dong mualsuang, ama mualsuang dingin ah lantung om hi. Sanggam, i hun a khakbawl hi ta hang a, tuni i nuntakna ah zantak zong hon khat gen khin hang a, America leitangah i tate ahi zongin, nupi papite tampi tak ahi zongin, US i suahtakna lawngkasa tuamtuam a kipan, hih leitung nate social media a kipan, nasep simbawl silbawl tawh sum le pai zongin ah nitumin a om laitakin ah, ute naute, innkuan kimin ah biakinn kitung man loin, i sep zawh i zon zawh laitakin ah zong i hihna ciang khat om mah ding hi. Ahi zongin tua i thupitsak zawkzawk in ah pheisam bangin ah hong siam kik ding hi. Jesu in ah khebaipa kum 38 sung tawntung cinapa, a lumpa a damsak ding ciang, tho in bek na ci lo hi. Na lumna phek pua in, in ah pai in ci uh te na. Tuni tua haksa pipi mah, na kizawh loh pipi mah khensat in tunin. Kei ka nasep laih leng, ahih kei leh bang lo khat hi leng, ka bil koici piak ding, ka nasep bang lo khat hi leng, bang suak ding ci-in ah na mitmuhna, na ngaihsutna, na upna tuamtuam, u le nau vai ahi zongin ah, social media tuamtuam ahi zongin, sia le te, neih le lam khat peuhpeuh ahi zongin ah, kim le paam vai khat peuhpeuh tawh mihing ngaihsutna pan hi thei lo ding hi. Lauhuai hi. Dong tuak pen mah ning cih zong om thei kha ding hi. Mi nong mawhsak kha ding hi cih om thei kha ding hi. Sabbath ni-in ah lamsiau in lupna phek pua in a pai ding pa, mi mawhsak ding tampi tak thei hi. Min zong ci pah zihziah lel hi. Bang hang hi ci ngam tak, tuni Sabbath ni thei lo maw? Tua Sabbath ni cih pen bang ci a, Judah thukham hi ve. Kua nong damsak, nang damsak pa kua, a damsak pa zong bang hen phei uh maw. Te naute, thu tomtom la tomtom piang mah ding. Tunin i uppa Jesu in van le lei a piangsak pa Pasian hi a, nang le kei hong gumpa Pasian hi a, i kitangsamna khempeuh hong sik den, kilawm lopi mah, kicing lopi mah Pa Pasian i taklamah siampi lian pen za sem a, tuni ciang dong mah hong en cik den, lusu lo a mit nauta tawh hong en den Jesu in nang in na bil ciang ama din haksa mahmah ding hiam sanggam? Nang na bil sangin ah na innkuanpihte liansak lo a bia cun. Tua ciang na bil in nang pen hong nawngkaisak kha ding ahi ve. Te naute, nawngkaisak kha ding. Jesu in hong cinsak zo mahmah hi. Tua men tuni in ah ki-apna khat nei nuam hi hang. I dinna mah, sorry, i tupna mah pan dingin ah ei le ei ki-ap ding hang. Tuni in hih kum 38 khebai pa dan, cidam lo pa dan mah in ah, te naute, Jesu in nang hong sawl hi. Tho in ah, na lupna phek pua in pai in ci. Tuni nang na khensat ding hiam? Na khawl phot dih uh. Ka credit card bill hong cin phot ning ei. Ka mawtaw hong pay off phot ning ei. Ka inn tawm a lang khawng hi phot hen a, refinance hi phot leh. Ai kei inn lamah ka sum khak ding, gam nihna ka vai tomtomte khin phot ning na cih kalin i tate a kum hong cing leh, tua panin ah, te naute, bang suak thei ding hiam? Pheisam in eite hong nawngkaisak kik ding lauhuai mahmah hi. A beisa kum 5 panin ah, aw, hih pen bel Topa kammal hi, Topa in ci hi, a ci teuteute tun nang le keimah bangin inn le lo nei, mawtaw nei in ah genthei zaw tuan lo hi. A innkuan sung etlawm mahmah hi, nuamsa mahmah hi. Tun na khensat kei leh tu zawh kum 5 tak ciang tua bang lo ding hi teh. Mihingte pen i khanto le khang in ah, i kiat le kike bek in ah, kibangbang ci om thei lo hi. Kibangbang ci om thei lo hi. Tua ahih manin sanggam, na lungngai kikkik in ah, na lungngai kikkik in ah, leitung a i nuntak sungin, leitung a i nuntak sungin mihing sangin a thupi zaw khat zong om lo hi. Kawlten lu mati ngui masia cin, i dam ding thupi lel in ah, tena a dangte pen Topa in hong zawhpih lua hi. Ei i lunghimawh tuamtuam. Mataw, tangvalte lunghimawh nawn kei uh in ah, kei lam pan zong ready ta ing. Upate zong ready hi maw. Praise and worship te a mai ang kau in ah, ting kawm in ah, hong ciah ing, hong ciah ing ci. La sa in ciang ki-apna nei in, hun zaw lungdam kohna Siama Cing Kheng nei in ah, mabante bulletin bangin paikhawm ni. Ute naute, a mai ah kong sam kei ding a, tuni in khensat nai leh nang tung mu ti hi. Hih sung panin ah ken a nang ci thei lo hing. A nang ci thei lo hing. Te naute, nang khensat dandan in ah mailam a nawkto ding hi teh. Hong ciah ing, hong ciah ing ci-in ah la sa in, tuni in Topa mai ah ki-ap in ah khensatna thakhat a pia zo pa i om leh tua pen nang le na innkuanpihte a dingin ah a manpha hong suak ding hi. Khensatna na piak zo kei a, hun na ngakngak lai ahih leh, tua hun, hun sia in hong lap leh, vai nunung guah sia in lap a cih dan suak kha ding hiam? Nang le nang lungngai in ah hih la sa in, la i sak khit tak ciangin ah ki-apna nei ding hiam? I omna ciat ah maw. Topa hong ciah in. Thupha tampi mawk beisak in. Thupha tampi mawk beisak in. Tu-in hong ciah in. Tun kapin kisik taktakin. Tun kapin kisik taktakin. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Vankhia nawn lo ding. Thupha tawh nang pai in. Topa hong ciah in. Mawhna ka bawl. Mawhna ka piak cihtak Topa, tu-in hong ciah in. Muang ning na in leh thupha Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Vankhia nawn lo ding. Thupha tawh nang pai in. Topa hong ciah in. Ka kha cihna ka lungmeina, tu-in hong ciah in. Hong dipkik in ka lawpna thak, Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Itna bangbang tawh Topa ka khatvei ciah khawm ding hi. Itna bangbang hong lungulh i Topa hi. Itna bangbang hong sangdong i Pasian hi. Hey, hey, hey. Topa hong ciah in. Oh, lungdam lua mei Topa, ka hihna bangbang uh tawh hong ciah mei Topa. Hey, Topa, ka thangetnate uh Topa, thahatna tawh ngahsak. Hey, Topa, nangma kiang pan hong pai hi. Lungnopna tawldamnate hong muankhia hi. Topa, nangma nong hehpihna ko adingin kicing hi. Ei, nong piak thuphate kicing ei Topa. Lungdam lua ei, lungdam lua. Topa, lungdam sung hong kong thei lo na tate hi ung ei Topa. Ei, Topa, ka mawhna ka khelhna zahzah thuk lo ka Pasian. Ei, lungdam lua ei Topa, nangma hang. Topa, nangma hang bek mah hi Topa. Nangma hang bek mah hi ei Topa. Nangma nong angpatna hang bek mah hi Topa. Ka hihna bangbang ka lungsim khempeuh tawh kong ci. Topa, second khat zong a hoih zo lo na tate uh. Oh, a vaktham ka lungsim ngaihsutnate uh. Oh, a kicing lo ka nuntaknate uh tawh Topa nangma kiang mah. Hei, leitung na dang tuamtuamte sangin Topa nangma kong lunggulh zaw. Hei, nangma kong lunggulh zaw hi Topa. Nangma kong lunggulh zaw ngei Topa. Hei, Jesu nangma kong lunggulh zaw. Oh, nangma kong lunggulh zaw, sum le pai leitung nate sangin. Topa nangmah hong lunggulh. Jesu aw, nangmah hong it nusia. Topa nangmah kiang. Topa lungdam ung ei, Topa na hoihnate kicing ei. Topa Pasian, tuni-in Topa biakpiaknate, Topa kipatna panin Topa a tawpna hong tonpih Topa nangmah na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian, tuni-in na tapa tungtawnin Topa nong zaksak thute hangin zong ka lung uh dam. Topa Pasian, tuni-in Topa ka hun neihte uh, Topa Pasian aw, nangmah a masa penin kong koih zawh nadingun Topa mite lungsim, ka lungsim ngaihsutnate uh Topa thakin hong lawng ngiat lai ta in. Amen. Topa Pasian, bek tham loin Topa, mihingte in Topa nangmah honpa in gumpa in kong san khit ciangin Topa, mi a thei nai lo Topa, nangmah honpa gumpa hong thei nai lo mite tungah Topa Pasian, nangmah honpa gumpa na hihnate Topa a hawmkhia dingin Topa mawhpuak ka neihnate uh zong Topa thangtel thak na hih man na tung lungdam thu kong puak uh hi. Tuni-in Topa nong ompihna sate hangin na tungah lungdam uh. Topa Pasian, tuni-in a beisa hunte khempeuh ah Topa ka mawhnate uh hi zongin Topa, ka ngamtat khialhnate uh zongin, ka hunte uh ka mawkzatnate khempeuh panin Topa na mai-ah Topa hong sungin nangmah a masa pen hong koih mimal khim ciat hong hisak ta in. Ka hun khempeuh nong gualzawhpihna hang na tungah lungdam thu ko in, Jesu na min tawh hi teng lungdam thu ko in, ka hun ka vai khempeuh a thangngap kiung sang vang in kong biak Topa le ka Pa.